¿Dejarías ir al amor de tu vida por el peso inquebrantable del deber? Quédate para sumergirte en esta historia de amor prohibido, donde un corazón noble se atrevió a amar más allá de su estatus. Un adorno de jade tan frágil como mi corazón se deslizó de mi mano. Su reflejo en el agua turbia era un espejo de mi alma. Aún recuerdo como si fuera ayer el día en que nuestros mundos chocaron. Yo, Xiaoli, la flor delicada de una familia noble, prisionera de un destino trazado antes de mi nacimiento. Y él, Chen, un joven de espíritu libre, tan terrenal como el barro del río, con un brillo en los ojos que prometía un mundo sin cadenas. Nuestros encuentros eran secretos, robados al tiempo y a las miradas curiosas. Cada noche, bajo el manto de la luna, me escabullía para encontrarlo. En los senderos ocultos de mi propio jardín o en las tranquilas aguas del lago compartíamos risas discretas y palabras susurradas. Él me hablaba de su vida, de sus sueños sencillos pero grandiosos, de cómo sus manos podían dar forma a la madera y crear belleza. Y yo, que solo conocía los límites de mis muros, me perdía en sus historias anhelando esa libertad. Chen me veía más allá de mi título, de mis sedas y mis joyas. Él veía a la mujer que se escondía detrás de la nobleza. En cada sonrisa compartida, en cada roce accidental, se tejía un hilo invisible entre nosotros, frágil pero que yo creía inquebrantable. Era un amor que florecía en las sombras, hermoso y peligroso. Pero incluso en la dulzura de esos momentos robados, la sombra de mi destino comenzaba a cernirse. Las conversaciones sobre alianzas y matrimonios resonaban en los pasillos de mi hogar como un frío presagio. Y mi corazón, dividido entre el amor que había encontrado y el deber que me esperaba, se sentía cada vez más oprimido. Y la luna, que era testigo de nuestro amor secreto, parecía llorar conmigo mientras me quitaba los adornos que me recordaban mi deber. Y ahí fue cuando entendí que mi jaula, la que una vez pensé que era mi regalo dorado, se iba cerrando inevitablemente. Las paredes de mi hogar, que antes me protegían, ahora se sentían como una prisión ineludible. El rumor de mi compromiso se hizo una sentencia, pronunciada por labios que hablaban de honra y conveniencia, ignorando el latido de mi propio corazón. El marqués Li, mi prometido, era un hombre de riquezas y poder, pero sus ojos vacíos y su sonrisa condescendiente no prometían más que una vida de opulencia vacía. Cada encuentro forzado con él era una punzada, un recordatorio de que mi alma no le pertenecía a él, sino a otro. Sin poderlo soportarlo más y con el alma destrozada, busqué a Chen, y ahí bajo nuestro árbol de cerezo. Las flores seguían cayendo, pero su belleza ahora era un presagio melancólico. Con la voz quebrándoseme, le conté la verdad. Le conté el inminente matrimonio que nos separaría para siempre. Sus ojos, antes llenos de vida y sueños, se nublaron con una tristeza que reflejaba la mía. Nos abrazamos, aferrándonos a la ilusión de un futuro que nunca sería. Soñábamos con un hogar humilde con niños riendo bajo el sol, una vida tejida con el amor más puro. Pero la visión se desvaneció, arrastrada por la cruel marea de la realidad, porque la vida tenía otros planes para nosotros. La vida ya tenía dibujado nuestro camino y nos lo empezó a mostrar con señales, ya que una de las tantas noches en las que me encontraba con Chen, una de mis doncellas me interceptó, susurrando que alguien había visto a Chen rondando cerca de la mansión. Con el miedo a que nuestro secreto fuera descubierto y a que él fuera el que le tocara pagar el precio de mi nobleza, decidimos separarnos abruptamente sin otra opción. Con el corazón encogido, nos dijimos adiós, ya que los dos éramos tan cobardes para huir de nuestro lugar de origen y luchar por nuestro amor. Nuestro último encuentro fue en el viejo puente de piedra, donde el arroyo murmuraba con un lamento bajo nuestros pies. Nuestras manos estaban entrelazadas, con una promesa silenciosa y rota que no se podía rescatar. Ahí nos dijimos adiós sin palabras, solo con el dolor en nuestros ojos, sabiendo que el mundo nos arrebataba lo más preciado, que nunca antes habíamos tenido. De vuelta en mi habitación, mis adornos de jade y mis sedas parecían ahora grilletes. Me miré en el espejo, y la joven alegre que había sido se había desvanecido, reemplazada por una sombra de resignación. El destino de mi familia se cerraba sobre mí como un pergamino antiguo, sellando mi futuro y ahogando la última chispa de esperanza de un amor que, aunque hermoso, nunca pudo ser. Y así fue como llegó el día de mi sentencia, el día de mi boda, donde el cielo se tiñó de un rojo que para mí no era de celebración, sino de despedida. Me vestían con sedas escarlata y oro. Mi cabello era adornado con joyas que pesaban más que mi propio corazón. Cada pieza, cada capa, era un grillete más, una barrera que me separaba de la libertad que una vez había soñado. Mis damas hablaban de un futuro brillante, pero yo solo veía una sombra en mi libertad.
Mis ojos estaban secos. Las lágrimas se habían agotado en las noches de anhelo por lo que no podía ser. La procesión nupcial era un desfile de lujo y pompa. Encerrada en mi palanquín, sentía el balanceo, el murmullo de la multitud, pero mi alma ya no estaba allí. Y entonces un destello, una imagen fugaz en la rendija de la cortina tomó mi atención. Era él, era Chen. Entre la gente, de pie en la sombra, con sus ojos fijos en el palanquín. Su expresión era un espejo de mi propio dolor, una resignación que me partió el alma. Por un momento pensé que había venido a sacarme de mi destino, mas sin embargo la realidad me golpeó. Él no se acercó, no gritó, solo observó el desfile de mi destino, siendo solo un espectador silencioso de un final que ambos ya conocíamos. La ceremonia en el gran salón fue un blur de ritos y palabras vacías. Las copas se alzaron, los votos se pronunciaron, pero mi corazón no estaba en ello. Mi mano temblaba mientras sostenía la copa. Mis ojos evitaban los del marqués, un hombre que ahora era mi esposo, pero al que nunca conocería de verdad. Esa noche, en una habitación nupcial tan grandiosa como fría, me quité los pesados adornos. Entre ellos, un pequeño prendedor de jade, que me hizo sentir tan miserable de estar en esa habitación, ya que en algún tiempo yo y él lo habíamos admirado juntos. Y en su brillo opaco vi el reflejo de un amor que no se atrevió a florecer. Y así los años pasaron como las hojas en el otoño. Me convertí en la perfecta esposa del marqués. Mi vida era una coreografía de deber y etiqueta. Aprendí a sonreír con los labios, a mantener una distancia inquebrantable en mis ojos y a manejar mis emociones. Visitaba los jardines, paseaba por los corredores, pero en cada rincón, en cada brisa, buscaba un eco, una sombra de aquellos días robados. El cielo nocturno, estrellado sobre mi nueva mansión, era el mismo que una vez había compartido con Chen, y en él mis esperanzas se perdían como estrellas fugaces. Un día, mientras ordenaba un viejo cofre, mis dedos tropezaron con algo. Era una pequeña talla de madera, tosca e inacabada, una de las primeras que Chen había empezado a hacer para mí. La sostuve con una ternura infinita. Su tacto rugoso era más cálido que cualquier seda. El recuerdo de sus manos, de sus risas, de su voz, inundó mi ser. Muchos años después, ya con el cabello salpicado de plata, paseaba por el mercado, cuando un puesto de artesanías de madera me llamó la atención. Había una familiaridad en las tallas, una calidez inconfundible. Levanté la vista y allí estaba. Chen. Su cabello también era cano, su rostro marcado por el tiempo y el trabajo, pero sus ojos eran los mismos. El mundo se detuvo. Nuestras miradas se encontraron y en ese instante no hubo necesidad de palabras. Toda una vida de silencio, de anhelo y de aceptación se comunicó en ese intercambio. No hubo reproches ni lamentos. Solo una comprensión tácita de un amor que fue demasiado puro, demasiado real para existir en nuestros mundos separados. Él me sonrió con una sonrisa melancólica, tierna, que borró los años. Le devolví una sonrisa suave y triste. Luego mi deber me llamó de nuevo. Di media vuelta y continué mi camino, sintiendo su mirada en mi espalda hasta que desaparecí entre la multitud. Él, supongo, se quedó allí con esa pequeña talla de madera, un eco de un hubiera que resonaría para siempre. Ahora, sentada en el jardín de mi antigua casa familiar, con el sol poniente en mi rostro, cierro los ojos. El viento susurra entre los cerezos y en cada suspiro siento la presencia de un amor que, aunque nunca pudo ser, fue el más hermoso de los romances. Una canción que no terminó, sino que se grabó en el alma. Y así termina este amargo eco de un amor que se atrevió a desafiar el destino en algún momento de la vida, pero no tuvo la suficiente valentía para luchar a lo largo del camino. Una melodía incompleta que resonó en dos corazones para siempre. Recuerda que a veces las decisiones más dolorosas son las que dictan nuestro camino, transformando los sueños en hermosos recuerdos. ¿Y tú, alguna vez has tenido que elegir entre el amor y el deber? ¿O crees que hay amores que, por más intensos que sean, simplemente no están destinados a ser?